Na e momentonan aki, nos tin 80% di nos clientenan, automobilistanan, kendenan a cumpli cu e pago di impuesto di vehiculo di motor. Es decir, cu falta 20% cu falta ainda pa cumpli. E 80% aki ta personanan cu debidamente a actua pa cu e impuesto aki y nos ta gradici nan tambe pa nan cumplimento, pa asina nan a demostra tambe cu nan ta responsabel pa loke ta trata nan impuesto. Pa loke ta trata e grupo cu ainda falta pa cumpli, e 20%, nos por bisa den cantidad, e ta representa un total di 15.834. Esakinan ta cifranan te cu diabierna pasa, cu nos tin na e momentonan aki, cu ta mustra cu e 15.834 aki no a haci pago di e impuesto di aña 2019. Nos tin un cantidad tambe di añanan bieu, clientenan cu no a paga riba añanan bieu, y pa loke ta trata 2017, nos tin un total di 3.290 number cu no ta paga, y pa 2018 nos tin un total di 10.473 number. Es decir, cu nos tin clientenan cu por ta posiblemente lo ta traficando riba nos careteranan publico, cu no tin belasting paga di 2017 y 2018, y si nan no tin 2017 cu 2018 paga, nan no tin 2019 tampoco paga. Esaki ta un cantidad basta grandi y ainda nos ta keda haci un apelacion na e automobilistanan aki pa cumpli cu e pago di impuesto aki, pasobra posponiendo e pago e ta significa cu e saldo cu mester paga mas despues ta bira mas grandi. Aña pasa, Departamento di Impuesto ya caba a saca cobransanan adicional pa loke ta trata e aña fiscal 2018. E clientenan cu a ricibi un naheffingsaanslag ta sa caba cu e ta significa mas hopi pa paga. Pakico, pasobra den naheffingsaanslag, nos ta pone, of nos ta inclui 50% di boete pa loke ta trata e belasting. Kiermen, por ehempel, si un cliente su belasting ta 620, e ta haya un verzuimboete di 310, e tin cu paga e gastonan di nummerplaat, cu ta 20 florin, kiermen esaki ta un cliente cu tin cu paga e belasting di un solo biaha pa aña, y awor e ta bay haya un cobransa di 950 florin. Kiermen di un belasting di 620, e lo haya un cobransa di 950. Y esaki ta un suma considerabel. Esaki ta E Arubiano, e website.